düzeltemeyeceğin bir şey değil. Muhteşem Orman'ın güzel yanı da budur. Saçlar yeniden uzar. Ama pembe ay yıl dönümü için yeterli zaman yok. Saçımı neden kızdırdım ki? Sadece saçımı geri istiyorum. O halde peşinden gideceğiz. Dur, işte orada saçım. Geri dön, lütfen. Yakaladım. Bir dakika, bu sesi tanıyorum. İşte orada. Sen olduğunu biliyordum. Evet, karşınızdayım. Prens Notto. Prens, yok ya desek daha doğru. Saçını geri almayı aklından bile geçirme Chelsea. Zaten beni geri istemiyor ki. Tamamen seninim. Bir bakalım. Au! Aa! Daha başka yeteneklerin de var. Onları kovalayacağız. Anladınız mı? Ama ben kafamda ayakkabı istemiyorum. Bu nasıl? Aslında beni kaşındırıyorsun. Ne kadar pimpiriklisin. Saçının sana kızgın olduğunu biliyorum. Ama ona ne hissettiğini söyle. Söz veriyorum. Her şey yoluna girecek. Seni o kadar sert çektiğim ve sana kızgın olduğumu söylediğim için üzgünüm. Senin hatan değildi. Biraz öfkelendim çünkü ne olmak istediğime bir türlü karar veremedim. Gerçek şu ki yıl dönümünde sadece kendim olmak istiyorum. Kötü yatak saçımla olsa bile. Saçımı olduğu haliyle seviyorum. Geri dönecek misin? Ben bu şekilde düşündüğünü bilmiyordum. Buradan gidiyorum. Ah, hadi Noto, vakit geldi. Harika. Seninle gurur duyuyorum. Çok yakında yine gel. Hoşça kal Barbie. Hoşça kalın Hazel ve Herberto. Hoşça kalın konuşan ağaçlar. Görüşmek üzere. Tatlı rüyalar. Güle güle Chelsea. Güle güle Chelsea.